tlam êngao anei ƀuôn djuê. Prao êngao yơh drei hơi, msĕ kbao dôk dlăng anak čư̆ dih. Ngơ ngăm ƀuôn dlăng ktuê, dah kpê jik jah ơ adei ah. Ngă jah yang dih ơ adei hơi, ƀơ̆ng jah drei mnăm dih mơh. Ayŏng adei dih ơ adei, jăk ayŏng dôk dlăng ơ adei ah, dhăk răk ê dih mơh. Msĕ hŏng adei kâo ơ ƀuôn, ƀuôn ƀơi, ƀuôn ƀơi, ƀuôn ƀơi. Dhăng răng êlan ƀuôn msĕ ngô ngô rê dih ơ adei ah. Drưh ƀao ayŏng sa adei dih, đei ayŏng dôk dlăng anak ê dih, dih mbruê mơ̆ng anei kơ tluôn. Ayŏng dôk dlăng anak ê dih, hlŭk hlăk ê dih ơ adei ah. Hlĭng hlŭng msĕ kan êa krông. Hlĭng hlŭng kan êa kbăng hrăp đei êa ala ayŏng nao dlăng. Mă lăng yăl tui drah dih, ƀơ̆ng mă lăng wa tui dlăm. Dlăm kơ yŭ đei ah, yŏ brei đai kan krŏ dih, dah dlăng kơ ngŏ dih. Yŏ brei đai kan anei dih, dah ayŏng dlăm krah êa ơ adei hơi. Yŏ brei kruah ning nung dih, yŏ brei kruah kơ ning nung. Yŏ brei kơ pông wĕ wan dah kuê ê điêt dih ơ adei hơi. Leh kuê kơ tŏng adei ah. Wĕ leh adei kơ dih msĕ hŏng rŏng kơ tŭm adei hơi. Msĕ blim blŭm ngai dih mơh. Msĕ đai tlan tŭng ayŏng ngai. Msĕ ar mơ̆m ak ơ adei hơi. Jăk dih mơh ayŏng dlăng ê. Đei mơh êa čŏng nao čiêr. Dah kơ hniêr čiăng nao bơ êa čŏng čư̆ năm anei ơ adei ah. Đei ayŏng čiăng mă tuah năm anei, gơ̆ kă nơ̆ng anei kơ năm, kă nơ̆ng anei kơ dao ơ adei. Truh yan ưh pam lei dih, bi suaih brei msĕ duam lei, bi suaih brei msĕ duam lei. Ƀơi la ơ ayŏng, ƀiă jăk đei ƀuh yơh ŏng pia, ƀiă jăk đei mnga yơh ŏng pĕ, ƀiă klei ŏng djai ôh yăl dliê. Tloh rai kơ măk yơh ayŏng ah, tloh rai kơ siam yơh ayŏng ah. Ƀơi la ơ ayŏng, ƀiă đei ŏng dih yơh ayŏng ah, ŏng tluh hlăm boh yơh hlăm than, ŏng tluh msĕ kan hlăm êa, ŏng tluh msĕ mya ôh hlăm tơ̆ng. Ƀiă phơ̆ng rơ̆ng yơh ayŏng ah, ƀiă kan đuĕ tơ̆ng nao tơ̆ng lam, tloh rai kơ mhiŏ yơh ayŏng ah. Ƀơi la ayŏng ah, ƀiă ară anei dih yơh đei dih, ƀiă sang kŭt ênei lah ayŏng ah, ƀiă sang wĕ kmeh yơh ayŏng ah, ƀiă sang rang weh ôm em it. Tloh rai kơ yŏ yơh đei dih, tloh rai kơ ênguôt yơh đei dih. Ơ mnang, ơ mnung, ƀiă mnang mơi dlông lah ayŏng ah, ŏng mă brei wăng ôh dĭ mpŭ, ƀiă mnang mâo rŭ lah ayŏng ah, ŏng mă brei wăng ôh dĭ ƀuôn, ƀiă mnang krah ƀuôn lah ayŏng ah, ƀiă djăp pô mli ayŏng ah. Ƀơi la ơ ayŏng, ƀiă ară anei dih lah đei ŏng, ƀiă čiăng hruê năm lah ayŏng ah, ƀiă khăr mâo ƀuh lah ayŏng ah, ƀiă čiăng hruê kjuh lah ayŏng ah, ƀiă khăr mâo tuôm ayŏng ah, ƀiă hăt sai druôm ôh dua druôm. Mơ̆ tê nao kơ ayŏng yơh đei dih, yơh thiŏ msĕ hma leh tah drăng, ƀiă bhiăng riăng yơh ayŏng ah, msĕ hma leh jing yơh ayŏng ah, ƀiă msĕ phŭn ta jing ta nan, ƀiă đei čiăng ƀŭ yơh ayŏng ah. Ƀơi la ơ ayŏng, ară anei dih yơh ôh đei dih, ƀiă wăng liăn yơh đei ŏng, ƀiă mâo dưi lah ayŏng ah, mâo dưi čoh čuah yơh ayŏng ah, ƀiă gah nah klam ayŏng ah, ƀiă đei mâo dưi ôh ƀô đam, ƀiă yang hruê kơ ti dlông, si ar mâo hiô yơh đei ŏng, si ar mâo ênguôt yơh đei ŏng. Ơ adei ah, boh ê dôk đei pia, wê leh mnga dôk pă dih, klei djê yăl dliê hŏng ayŏng dih. Ƀuh ôh adei ah, sa tuh mâo mâo. Wê leh dê, kâo ah wê sa boh mâo msĕ ôh dê hơi. Sa drei ôn ƀĕ ôn sŏng êning, ayŏng dôk kăm nao klŏk êning. Wê leh kơ drei kâo khăn. Wê leh băn kâo gruam jeh drô ba amĭ drei leh ba. Ƀơ̆ng drei mơ̆ng đưm dê wê. Ƀơ̆ng điŏ găl klak lai ra a. Dih mbruê mơ̆ng anei kơ tluôn. Ayŏng dôk dlăng kơ ih dê, ƀu hŏ ôi ra a, ih nao êlan dưr ôh dê hơi, ayŏng dah dlăng hnŏng tơr bŭng. Ih nao êlan dhŭng ih dê, ayŏng dah dlăng hnŏng boh ƀŭk ih dê mơh. Čiăng phŭk rôk ai ayŏng hnĭng, si thâo lŏ hlao ai ayŏng hnĭng, sa boh ala kĭng đei mngăt. Đei ayŏng čiăng ƀiă dlăng mngăt kơ đơ̆n anei kơ anăp ôh ƀuôn wê. Ơ hơ bơ hơ ôh dê wê. Mơ̆ng anei kơ anăp ôh dê a. Mơ̆ng anei kơ đa dê hơi. Truh yan ơi pa đem leh. Suaih brei se duam leh đei lah ayŏng ih kâo ôh dê wê. Dê hơi dê hơi dê hơi. Jing hĕ hril lŏng lĕ ai ti kâo dê tĕ lŏng lĕ ôh dê ha. Dôk čha nao brŏng đem dê. Kâo hriê mơ̆ng dê mơ̆ng anei dê. Kâo dê, ôh dê ti leh anăn kâo čiăng duah găm. Dah kâo găm anăn yŭ dê. Kâo găm anăn yŭ ôh dê a. Kâo čiăng tui ƀơ̆ng năm dê điŏ. Găm anăn ngŏ dê mơh kâo dê čiăng ƀơ̆ng dê blai dê. Čiăng ƀơ̆ng dê anăn kăm jeh dê. Ƀơ̆ng mơh dôk mơh knŏng jeh dê. Bơ hơ bơ hơ ôh dê. Ayŏng dê dê ôh dê wê. Bơ hơ ôh dê mni anei kơ tluôn dê ayŏng dôk dlăng kơ ih ôh dê a. Wê điêng điêt ayŏng čiăng čŭt kra. Mbah čiăng tui nao tăng krai điêng đai đei hăng ôh dê hơi. Dah điêng ayŏng čiăng dlăng mơ̆ng anei kơ anăp dê mơh. Ih pioh brei mơh hlăm anŭn dê. Ih sun brei hlăm bông wê bông ayŏng blŭ tlao mrăm dê. Wê bông djuh ayŏng čŏng mă yua. Bông êa čiăng mă gui. Dah prai dăm lui kơ sang. Ih dôk brei mơh ra kơ sang. Se ar mơh hiu ôh dê hơi. Ơ hơ bơ hơ bơ hơ. Bơ hơi ôh dê boh ƀŭk ih điêt ôh dê hơi. Mơ̆ng anei kơ anăp dê ah ih čŭt brei gĭ kăl tôh dê. Wê ngăn ih boh brei kâo dê. Ih ra prŏng dlông tih đei ƀar ing kơ ih kâo băn đôl. Jăk dê ôh dê kâo hơi. Ih blŭ ih čhŭl jing jai dê. Wê leh mnŏ ayŏng jing jai. Mơ̆ng anei kơ anăp ayŏng hơi. Mơ̆ng anei kơ đa dê hơi. Ayŏng dôk ta nao tê băn. Ta nao ti ñu čuê đăm doh lui săp ayŏng duah mtă. Pi thuê dê yơh ôh dê a. Đăm ih duah mnăm dê hơi. Pi msăm đăm duah jĕ êa krĕ mtil kơ ƀông ôh dê hơi. Đăm duah leh ôh kơ ƀông dê. Ayŏng dôk mtă ih tê băn dê. Mơ̆ng anei kơ anăp ayŏng dê. Đei êa čiăng nao čir dê. Đei êa ayŏng čiăng nao čir. A, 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 a.